Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. KADNF lake media house chingrumpet pen media ethics rule freedom of speech ateng ajat a-issue along ta phlakvi phlakvong kapavedetji aphan lapen pherere pin pen klardak abirta kaike amat rat achatai along kevanverji pu akemang pensi mahang patheklo. Lasi pini Chiti niphai pho arni Diphu Birola Hills and High Hotel a-restaurant along Karbi Anglong Digital News Forum ningkan isi kechok arni ketalon abirta nangle. Lapen KADNF maiphu Ratish Rongphar kachepahemphu pon amei along chunbang Nathon Ronghang pensi kopi athesi Digital News Forum amahang pathek nangkok aputhak thihek pen than pachini pon. Digital News Forum a-channel pherangke keklem kedam akesung along kosonsi ning isivet pen karjap thipji aphansi jasemet KADNF amahang patheklo. Pinpur me media atum keklem nangji lake rat aphan ahokpet abirta kevanji aphansi asonson abirta ripdamji. Halaso ahut komatne a-ot langno atum kether kehap do tahai halahai kachepajokji aphansi ardi piponlo. Lapen anparta media kelele adim along pale dam pen ahokpet rat akesung alam hong vansi sorkar aphan pachinipo, hala henlo media atum a-duty mate asailo pu chematha ponsi KADNF amahang pathek nangkloklo pusi alangli ningjepon. Bangso ahut KADNF ningkan isi kechok ahim kedok ingthan pon lapen KADNF ansose kepangtang ponji aphan chingki chingvai pon. Karbi Anglong Digital News Forum lake digital news a-channel kedo-an epeng vet pen kedo thipji aphan bangso achatai thik piponlo. Lapen bangso achatai along non amat kedo a-house channel atum lake Karbi Anglong Live, Karbi Anglong Today, Diphu Voice, News Fast Karbi Anglong, Karbi Anglong News Channel, Birta Live, TK News Channel, B News 7, News 7 North East, KAT News, AK News, KATV News, The News of India, Assam TV, NE Karbi Live, News Diphu 18, News Fast English News, Karbi Anglong atum chingrumpet pen ahokpet aklardak abirta rat along kevanji pura eklai vet pen dotanglo. News Desk Reports, B News 7 lapen non birta angton pen langpon ik tha. Ningkan isi kechok amei along kejapon, amei pu kehai, di sorkar. Ini penelpon, apor, iti apor alang kiro kiro kiro. Lasi non apor, nelitum dak kachetong apor alam ke bang jala ba. Chuning aningkan, pini arnisi labangso Karbi Anglong Digital News Forum pu mahang pathek. Lasi pini an abang ke ningkan isi kechoklo, si ilitum kedo kali, setame ning arong chipil nang, la ningkan isi angbong, ningkan isi angbong, ilitum keme kaheno ason ason kesung katora kejoi ke. Ito setame ilitum koponlo, chetongponlo. Keme ahut dolo, kaheno ahut dolo, setame ilitum pini labangso ningkan isi, ningkan isi kapachok anong lake ilitum si ahirjume pusi ilitum halo. Si nanglitum kadokave aphan setame akero pilo ahostin nangpilo. Si KADNF pini ningkan isi mahang kethek arni katalon anong lake nanglitum kadokave cherap chetu ajoine. Lasi bangphutin ahostin aphan setame, neli ahin pen kero lapen kardom pajir. Lasi non abang ke neli jasemet, KADNF along House members kedo-an amen neli param pon ingtung. KADNF lake owner atum ansi dak chingrumpet pen keseng a-forum, Digital News Forum kachepahemphu komat mat ma, latumsi labangso forum abang ke chinglai chingsai pen sengpon. Lasi laso along owner atum det kali, kaprek kaprek a media house along, digital video platform along keklem atum bom, aphan ke atum jokjak sitame dak member nangdun. Lasi non neli amen taram punik phuila, KADNF along dohot amatsi, dak members nangdun ma. Aphrangsi ke Karbi Anglong Live, Karbi Anglong Today, News Fast Karbi Anglong, Karbi Anglong News Channel, EK News, Diphu Voice, News 18 Diphu, North East Karbi Live, Birta Live, Assam TV, KAT News, News 7 North East, AK News, B News 7, KTV News, News Fast English, The News of India. Kadokave house kre-throksi do. So, a forum along amen kedo, mate member kedo. La house kre-throksi atum kachepatu ajoinesi pini ilitum labangso ningkan isi kechok mahang kethek arni ilitum labangso restaurant along palon ponlo. Lasi neli pen abangke pammetpo. Nangtum pen pini, neli pen pini dalam program. Anke ilitum chinilo, lasi non itum angbong man kechipiji aphan itum AGS lo pusi, AGS lo pusi sama kami angbong na. President abang kudo, abang di sana. Adontu ilitum KDNF along General Secretary do, Konjumma. Lapen adontu ilitum KDNF along Vice President do, Roland. Neli Molseng Eke, neli KDNF along Assistant General Secretary. KDNF ningkan isi kechok ahim, mate ke ingkhan purona. Itum VP pen GS. Sini pan lim ton ke pekot ko langli. Hill and High. Oh, Hill and High dhaba ahim. Oh. হয়, আৰু টাউলাংচু তিনিআলি পৰে জেগাটো। বিৰলাৰ পৰা অলপ আগলৈ আহিলে পাই যাব এইটো লোকেশ্যনটো। Ko alangli aphanta ilitum pen harsori hansi apor en pona. Papon dan hadak tapis. Black, black, black.